Hallelujah. Be seated, please. In God we trust. In God we Hallelujah. It's got three verses that will introduce our message today. Amen. 2 Timothy 2, verse number 15. 2 Timothy 2, verse number 23 and 25. 1 Peter chapter number 3, verse number 15. 4. First Timothy chapter 2 verse Okay, 2 Timothy, 2 Timothy, sorry. 2 Timothy chapter 2 verse 14. Bakhumbuze ngalokho, ufakaze phambi kukaNkuluNkulu ukuba bangalwi ngamazwi okungasizi lutho, okuyincithakalo kwabezwayo. Verse 23, 2 Timothy chapter number 2, verses number 23 and 25. 23 to 25. Kepha ukuphikisana kobula nokungazazi unqabe, wazi ukuthi kuzala ukulwa. Verse 24. Inceku kaKristu ayifanelwe ukulwa, kodwa mayibe mnene kubo bonke, inesu lokufundisa, ibekezela. Verse 25. Ibalaya ngomoya omnene abamelene nayo, kumbe uNkulunkulu angabanika ukuphenduka baze balazise iqiniso. First Peter 3, verse number 15. 4. Thank you, Father, for your answering prayer. Hallelujah. First Peter 3 verse number 15. Kodwa ngcwelisani uKristu njengenkosi ezinhliziyweni zenu. Ngaso sonke isikhathi nikulungele ukuvikela phambi kwabo bonke abafuna ngenkani isizathu sethemba elikini, kodwa nenze kanjalo ngomoya omnene nangenhlonipho ejulile. Okay, can we read in English, please? Can we read in English? Please, somebody read for us, please. But in your heart, revere Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. Hallelujah. Always be ready to give an answer. Always ready to answer those who ask. Ungahlala phansi. Okay, one of the things engifuna sikhulume ngazo namhlanje, Mpostle Paula uke wakhuluma ngazo. We are still on the case of encounter, right? But then people have questions. People have questions. Number one, so when akhuluma no Timothy, Apostle Paul, number one, what is study diligently. Study. Ungaphenduli ngoba ubuya kothandaza. On top of the prayer, you must study. On top of the prayer, you must study. Funda. Noma kuthiwa incwadi, but also izwi, ulazi kangcono izwi bese kuba nezincwadi. Funda. Ngiyangizwa God? Number 2, it says be able to teach and answer wisely. 2 Timothy chapter number 2 verse number 23 to 25. Sikaza ukuthi whatever that you do, teach, be able to teach, be able to and teach wisely and answer wisely and answer wisely. While you are teaching, you must also be able to teach wisely. But also in the book of First Peter chapter number 3 verse number 15, the Bible says always be ready to answer those who ask. We are expected, ganza kwethu, to be ready to answer every person that asks. If a person has a question, we must be able to answer them. If a person has a question, as sons of God, akamele sikwate, we must be able to do what? To answer them. Umsebenzi wethu ukuphendula abantu. Kwamele siphendule abantu. Kufanele siphendule abantu. Nethi nje speaker ngase kufaka ezulwini, ishumayelo zokufaka ezulwini. Kwamele siphendule. We are expected to answer people. God expects us to answer people and he expects us to answer wisely. Answer wisely. See, hayi ngolaka, wisely. Hayi ngenkani, wisely. Hayi ngempi, wisely. You are expected to answer. Right? And you must always be ready to answer. You must always be ready to answer. And then now, I'm here to answer a question. Umuntu angabuza ukuthi, man of God, so lokuqala lenyanga we are teaching about encounter, ukuhlangana noNkulunkulu, ukuhlangana komuntu nobani noNkulunkulu, ukuhlangana komuntu, meeting with God. That's what encounter entails. Ukuhlangana komuntu nobani. Nasimemeza sithi encounter, suke sikhuluma ngaloko ngoba sometimes kuyenzeka kube nalegama lilodwa nje lingahle libe inkinga. So encounter means meeting. So now masithi encounter with God, having an encounter with God, ukuba nomhlangano noNkulunkulu noma ukuhlangana nobani noNkulunkulu. Man of God, why usifundise ngama encounters? Why do we have encounters? Mbuzo loyo ufuna ukuthi siwuphendule noma ngathiwa sinenkana sifuna ukuwuphendula, kwamele senze njani? Ngeke sispende inyanga yonke bese siyahluleka ukumphendula umuntu mase kabuza ukuthi why are we having or expected to have encounters. Number one, encounter has this ability to dismantle false identities, to reveal who we are in God. Encounter has the capacity and the power to do what? To dismantle false identities, and then it reveals who we are in God. It takes an encounter for the false inherited identity to be dismantled, and then you receive your identity according to God. Jacob met God in the book of Genesis chapter number 32, verse number 27 going down, while he was called Jacob. But that man, he had a title, abizwa ukuthi is a swindler. The name itself says a swindler, because wazalwa abambe isithende somfowabo. Nikhona God. So he was known as a manipulator. All his life, he was known as a manipulator. But encounter changed his name into being what we call Israel. So a nation was birthed from the atmosphere of encounter. Because of encounter, if false identity yasuswa, kwasekufakwa le yasezulwini identity. You will never know who you are according to God unless you have a what? An encounter. A genuine encounter does not only reveal God unto a person, but it also reveals the person to themselves. Awuzazi ungakahlangani noNkulunkulu. You don't know your potential. You don't know your giftings. You don't know who you are until you have a meeting with God. It is in God that Moses realized that he's not just a prophet, but when he entered Egypt, he was entering not as a prophet, not as a son of a prophet, but Exodus chapter number 7 says, I am calling you God. Aaron will be your prophet. He assumed the stature of God because he was entering a territory of gods. Amen. So for anyone to capture and take people out of the leadership of polytheism, he had to come in the name of God. He has to come in as someone who serves a God or who is a God. It takes a God to lead people outside of captivity. Without God, we can't take people out of captivity. Singafunda ngane zakwethu size sibe bo professor, but without God, we can't take people out of captivity. It takes God to set people free. It takes God to save people. It takes God to set your family free. If you don't show up with the stature and the nature of Christ, you can't take abantu bakini from the hand of the enemy. You can't free them from drugs, witchcraft, and everything that is keeping them captive. It takes God. And God, the first thing ayenzayo nomfundo ukuthi he reveals who you are according to him. Yes. If you are a king to God, even though angadibana nawe unguDavid bathi ungumeluse, he will say, listen to me, David, you are my king. He met Jeremiah. He said, Jeremiah, before you were formed in your mother's womb, I knew you, but I didn't know you as a son of a priest. I knew you as a son, as well as a prophet. So Jeremiah would have never known who he was. Kube wahamba ngalokho atshelwa kona ngabantu. But encounter with God revealed the mantle, the mandate, and revealed his true nature according to God. There is a nation in you, amen. Hazova ate. There is a nation in you that can never be revealed until you reach the level of meeting God. Ungakadibani noJehova, I'm telling you, it is the presence of God that exposes identities constructed by. Esinikezwe wona umfazi onemoya. UBartimeyu indoda engaboni. Umfazi weqhoko. Those are names and titles that were given to us. Bathi usihlophoyi, bathi usihlupheki, bathi umajikanelanga. That's an identity and a name you are given by people. Bathi umfelokazi. That's a name you are given by people. Bathi intandane, bathi intindili. Igama lelo olinikezwe abantu basemhlabeni ngoba usayakadibani nobani noNkulunkulu. But the minute God comes in, he exposes the name. That is why I always vouch for people to change their names. If you find out ukuthi igama lakho yilo likubophayo, yilo futhi elikuvalela, change your name. Abekho labantu kade ngikhuluma nabo, change your water, your name. A lot of people are walking around preaching, ministering and serving God, but they've got identities and names that were created by trauma, created by rejection. Igama elithi uManoah wathi makabuya, actually who is this? Oh, Mare Zakro Astevata. In the book of Ruth, the Bible ithi kwakuno Ruth. Ubani kodwa lo owaqabuza uOpa no Ruth? Khulumani nami. Ruth chapter 1. Let's go there. Because now angazi ukuthi nangibuza nini ngi expecte ini kodwa. Angazi nami ukuthi ngithembe ngoba I am the one who is scriptural. Asengibuza nina futhi. So let's go to the book of Ruth. But kunabo Naomi, yeah, Naomi. So it's Naomi, right? Senifundela kuno Naomi, right? When Naomi came back now from the land of the Moabites, the Bible of the Moab, the Bible wathi nakabuya wathi ngani ngibize ngoMara. You understand ma? Wathi ngani ngishintshe igama because of my situation, call me Mara. That's a name alithatha because of trauma, because of rejection, because of failure. Uza negama elisha because of the condition aphuma kuyo, uza negama elisha. Uze kusho wena uthi mina ngiyinkosi yamabhadi. Makukhona ngihlula ngamabhadi funa ngitshele. Inherited name and reality leyo. So you need to encounter God to change that. You need an encounter with the Father to change that. Without an encounter, uyohamba uzibiza ngesihlupheki. Without an encounter, uyohamba umhluphekile. Without an encounter, uyobizwa ngegama lokwehluleka kwakho. And ungabizwa nangegama le-culture yakho. You are given a name but according to your culture. But the culture yasemhlabeni that doesn't come from God. The culture that emanated, or rather, let me take it to a high level, that ensues from the culture of the world. Yaqala lento from the culture of what? Of the world. Bathi lona ulomadlozi, ulozingozi. That name came from a culture. Uzohambe negama ubizwa ukuthi ungulomadlozi noma ngumntana edlozi noma ukhuluma nawe edlozini yoba wakhona esigodlweni yoba wakhona, because the name came from a culture. The name came from a culture. But now that you are in Christ, he gives you a new form, he gives you a new culture. I'm no longer called the person engangibizwa ngaye lokwa, senginegama elisha. I'm no longer Jacob, I'm now Israel, because as Jacob you will be a swindler, as Jacob you will be a manipulator, as Jacob you will be a narcissist, as Jacob you will be a thief. But as someone who has met God, you become Israel. Nations come out of you when you encounter God. Once you meet God, you are redefined by the divine engagement. You are redefined by your meeting with God. You are redefined by your connection with God. That is why sithi abantu abakuthandazele bakulwele ukuhlangana noJehova. Mawungakahlangani noJehova kuningi okuyohlangahlangana empilweni yakho, because you have never had the meeting with the Father. Encounter becomes a place where inherited labels are removed from your system. Jesus. Kunokugulo wakuthola because you inherited it from your family tree. Kunama-cancer, kunama-trauma, kunama-acts esiwenzayo, but they come from our family tree. La leli khaya ley'gebengu, lona umndeni wabantu abayizidlova, bantu abashayanayo, bantu abanamanga. Le nto uyi-inherite from your homestead, uyithethe from your neighborhood. But once you encounter God, he dismantle all of that. The labels, Nozipho, they lose authority and the identity of God is conferred over your life. Yafakwa lento yasezulwini ungahlangana noJehova, ufakwa igama. Gama lasezulwini uze ubanjwe nangile gama lasezulwini. Oh, uJosepha nanoma ahamba wabusa endaweni yaseGibhitha wanikezwa negama ngoba akapromethanga kuphela uJosepha. IBhayibheli lithi uFaro wathi makampromotha lindo wamnikeza igama, wamnikeza nomfazi. Igama laJosepha kwakunguZefanathi, igama lomfazi kaJosepha kwathiwa uAsenathi. Ne uAsenathi kwakumntwana wompriest, epriest igama lakhe kuthiwa uPotiphar, the greatest priest from indawo kuthiwa kuseOz. Le ndawo yaseOz kuthiwa Nkosi yami, I love scripture. Kuthiwa kule ndawo yaseOz bebakhonza uNkulunkulu waseGibhitha obizwa ukuthi is God of the sun, uNkulunkulu welanga. uJosepha nanoma anesikhundla kodwa uFaro umlungisela umfazi, uFaro umlungisela igama, igama laseGibhitha, igama lala kuboshwe khona abantu ababiza njengabafowabo, igama la kuyohlushwa khona la kuhlushwa khona abantu abalusendo lakhe, ligama lelimemezela ukuthi sewala manje. But the Bible says when Joseph gave birth to abantwana oManase noEphraim, akabanikezanga amagama aseGibhitha, wabanikeza amagama amaHebheru. Igama elithi Manase, igama elithi Ephraim, elokuqala nje lithi uNkulunkulu ungenze ngakhohlwa ukwehlupheka kwami. Ngiyayeka labantu laba, because if you have had an encounter with God, what comes out of you bears the name of God. Even if it's a business, it bears the name of God. Funa abantu bazi ukuthi lo msebenzi owutholile awukawutholi ngoba ubribele. I had an encounter and it came from the Father. I had an encounter and God gave it to me. Ungachazwa ipromotion, abekho laba. Ungachazwa ukuthi bantu bakusayinisa yabo. Funa lento mayiphuma uthi Nosipho yeba bought the first car after meeting the prophet, but this is not just the car, this is blessed one, blessed two is coming. Lento inikeza igama. Nangabe uthenga istand, this is grace number one. Noma ngathiwa uyapromota, lento inikeza igama, favor number one. You are telling God that I can locate favor and acknowledge it. Abekho laba. You must be able to see favor in your life and acknowledge the same favor. Uthi ngiyabona ukuthi kusebenza kaJehova lo. Ngingene lana, this is favor number one. I'm ready for favor number two. What you acknowledge will accumulate in your life. Ngiyabingelela izinto zasezulwini. So encounter changes you. The name will change. That is why bababiza igama lakho endumbeni manje akusenzeki next ngoba le gama selinesambulelo, le gama selinesambulo, le gama selivele noma bangaze balibize kawu-seven, bangalibize mpophomela, because you have had an encounter. Underneath the name, the potential has now blossomed in the way that it manifests. Noma bangalibizi igama lakho sengeke usabopheka ngoba wena sowubambene noJesu bekho laba because of encounter. Bangayithatha inhlabathi yakakho, but now there is a covenant over lo inhlabathi engihamba kuyona and there is prophecy over my life. So because of the encounters, even my children will never be kidnapped. My property cannot be stolen. It is by reason of encounter that everything we touch is going to be blessed. Everything we are praying for is going to manifest. Our prayers will be answered because of encounter. I need an encounter with my Father. I need a meeting with God. Baze bakubuza abantu isithembiso wayesontweni kubanda kwenzakalena angisenenkosina ngifuna ubuso bayo khona la ngiphuma khona, but take me to God. I want to meet my Father because ukudibana noJehova kushintsha yonke into yonke. God often changes what we call a person's self-understanding before he changes their public function. Understanding yakho personally uyayishintsha ubaba before akubeke phambi kwabantu ukuthi ukhulume yena, ukhulumele yena, like we were saying yesterday, ukuthi ummele yena, like we were saying yesterday. Uqala shintsha understanding yakho. Yabo, lento engiyikhulumayo i-understanding ayikaphekwe theology lena, iphekwe la ngaphakathi, yaphakelwa ezulwini, ngaphakelwa ngadla into yakamoya ngoba kunento baba athi Johane nganikezwa izwi kwathiwa dlani lana, lithi ngalidla laba mnandi njengey'nyosi emlomeni wami kodwa eswina laseliba somehow. Yabona lento yakamoya ungaze uyincele njengoDavide athi ubaba nomama bangilahla kodwa lento yokuthanda uJehova ayincelebele lento ufuna ungathi. Ungayidli ibe ngaphakathi kwakho, ube ngiyo, uyibambe ungayiyeka. That is why Isaiah 43, the Bible says, noma singena emlilweni ke manje angeke sasha, noma singena la kunamanzi khona angeke sakhukhuleka. Sinamandla sidangane because of the encounter. Sinobaba ohamba nathi because of the encounter. Enye indoda encountered God after seyikwenze konke, yaba nabantwana, yaba nabafazi, kwathi ayathi nayidibana noNkulunkulu yathi angeke ngikuyeke ungakangibusisi. I can't let go until you bless me. There is a time whereby you have to enter the realm of prayer. You don't stop praying because you've run out of words. Stay in the presence of God until God recharges you while you are there. Angazi ngikhuluma nobani nana, kodwa funa uhlale baba bukhonena uthi baba ngeke ngikuyeke ungakangibusisa, angeke ngikuyeke ungakayisusi lento engihluphayo, angeke ngikuyeke ungakashintshi negama. Change the way I walk, change my identity, change my life, change my story, change my case, fix my problems. I will not let go until you bless me, in the name of Judges chapter number 6 verse number 12 to 16. Enkanze kwathi Nkosi yami namhlanje ngizwa lento yasekhaya. Ngiyafuna bona lokufundisa ngale ndlela ejwayele ngayo, kodwa ngizwa lento yasekhaya. Encounter changes the name. I'm no longer the guy you know. I may be in the same body, but sekunento ngaphakathi kwami. Sekunento engiyidlile yasekhaya. And I see and ayitholakala restaurant lena, itholakala khonena. I have something bigger. I have something better. That's why I'm bigger and better. That's why I'm stronger and wiser. I have for something bigger because I'm from above. I serve a living God. I serve a mighty God. And then I'm putting it on nobody, because I've met God. I can face my enemies. Because I've met God, I can leap over walls. Because I've met God, I can push through tubes. Because I met God, I represent God. Sengabatshela ke abantu ukuthi I'm more than a conqueror now because I met the Father. Hlangene noJehova, kube nomhlangano endlini yami, ngahlangana nobaba. Uma Noah wathi ensimina, ubaba kaSamsona wacabanga ukuthi uyolima nje, kanti izulu selilungise i-meeting. Kwathiwa yeye wabi nomntana isikhathi eside, kodwa khululeka, you are about to have a kid, not just a kid but a Nazarite, umntwana obizelwe ukusebenza intando kaJehova. Angaze ngikhulume nobani la. Your house is changing names. Your house is changing names. Kuyoba indawo yaJehova in the name of Isaiah chapter number 6, Isaiah chapter number encounter with God. Take me there, Father. While I'm singing, take me there. While I'm praying, take me there. While I'm in church, take me there. Angeze esontweni ngijike ngingakathintwa nguwe. Athi Ezekiel ngizwile isandla sakhe singibamba, sangithinta, sase siyangihola. Every meeting bangena esontweni, I want to feel the hand of God. Baba ngahlali ngakuzwa. Let me feel your touch, just another touch. Change my atmosphere, change my action, change me, oh God. Touch me, my Father, in the name of Judges 6 verse number 12. Encounter. Ingelosi kaJehova yabonakala kuye. Yathi kuye, uJehova unawe. Oh. Wena chawe elinamandla. Yazi ukuthi noma ngabe kuthiwa ufana noGideon, so ubhaqile. Ngiyasazi isimo lasikubeka khona. Sathane ukufake phase ekhwapha lakhe, akunuki la akufake khona, kuyabulawana la akubeke khona uSathane, kuneyinkinga, kuneyihlupheko, kuyanuka la akubeke khona. Kodwa the Bible says the angel of the Lord appeared la abhaqe khona uGideon, kwathiwa chawe namandla. Angazi noma sosikhohliwe nawe na. I came with the revelation of encounter. You are not timid, you are a tyrant, you are strong, you are a king, you are a priest. Amazi uSathane ukubekephi, but the angel of the Lord, I stand as the angel of time to tell you, you are the mighty man of valor. Kamantali yakho, you are the mighty man of valor. Angendaba ukuthi ubani noma endleleni yakho, but I am mighty. I am mighty in the name of somebody shout, I am mighty. Four. Yeah. uGideon wathi kuyo, "O Nkosi yami, uma uJehova enathi, konke lokhu kusehlela ngani na? Ziphi imangaliso zakhe abasitshela ngazo baba? Bathi uJehova akasikhuphulanga eGibhithe na? Kepha manje uJehova usilahlile wasinikela esandleni sakwaMidiyani." Verse 14. uJehova wambheka wathi, Hamba ngalawa mandla akho, umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidiyani. Angikuthumanga na? Verse 15. Wathi kuye, "O Nkosi, ngiyakumsindisa uIsrayeli ngantoni na? Bheka, umndeni wami umpofu kwaManase, mina ngingomncinyana endlini kababa." Verse 16. UJehova wathi kuye, "Impela ngiyakuba nawe, uyakubulala abakwaMidiyani kungathi bangumuntu munye." UGideon la egashe khona ugashe uthi silindele uJehova ukuthi enze isimanga. UJehova la evela khona uthi Gideon I'm expecting you to do the wonders. Yaba ngizwa nabani. UGideon ubhaqile uthi Jehova kani aphi lama miracles apha amandla wakho uthi uJehova mina ngithembe wena. Angazi ngibhekane nani kodwa nje ubaba uthembe mina. Watshela abanye abantu ukuthi sekusekumele mina la you are standing between the downfall of your family you are standing between ukuwina nokuwa kwakho kodwa mina because you have met the prophet today there is no way you are losing this fight there is no way you are dying without winning the devil is alive you are not going down as an unknown you are not going down as a nobody you are going up in the name of Jesus nothing can take you down la ubhaqe khona uJehova is reaching you out is reaching out for you and is taking you up and is taking you out and is pulling you out angazi ufanelwe ubani kodwa ngithi la alowo mani alowo mani alowo mthandazo aleyo ngoma alelo chorus alolo nalelo themba you are going to make it in the name of success is your portion breakthroughs are your portion blessings are your portion the devil is a liar abahlupha abahluphayo siyophusha ngawo nalawo mandlela we shall prosper in the name of Revelation 2 verse number 17 ngichaza ukuthi akamnikeza amanye amandla uthi le ngakunikeza wona laba ozalwa nawo sothi saphuma sifumbethe saphuma sembethe uJehova ngeke akufake elinye ijazi uyokwenza urealize le jazi olembethe ngeke akunikeza amanye amandla uyokutshela nala wakunikeza wona you've got power baba unamandla Satan uyazi na uyazi baba into abayithanda kakhulu ezulwini power lithi the kingdom of God is not a matter of talks but it's the matter of demonstration of power akazi uyohlangana nobani kusasa njengoba siyenza i-deliverance kodwa ohlangana nabo imakhaphasatha ale awuyovela khona inhlabathi oyinyathela iyogcola umlilo kaJehova indlu ongena kuyona iyoba nenkazimulo kaJehova ongabeka isandla kophila in the name of hamba ngalawo mandla akathi hlala nalawo mandla uthi hamba ngalawo mandla akasho ukuthi lala nalawo mandla uthi hamba ngalawo mandla akazi ngikhuluma nobani ebese kahleli salusukuma mandla akazi ngikhuluma nobani ebengasahleli salusukuma mandla akazi ngikhuluma nobani bowumeleni kodwa hamba mandla ngithi hamba ngalawo mandla the devil is a liar akazi uvale kuphi akazi ubophe ina kodwa you will move forward you will move forward abamele solo babuya kodwa babuyi nempendulo ephilayo ngithi hamba ngalawo mandla umthandazela akafuna ukuphila hamba ngalawo mandla nomnyango suka uvuleke hamba ngalawo mandla kuyoze kuvuleke we don't stop because we are tired we stop because we have achieved until we achieved until we reach the age until we reach the aim until we reach the standard until we make it in the name of Jesus until we get there until we get there angakofiki la bengiyakhona ngeke nimtshele ukuthi angeke ke manje angakofiki la uJehova athi ngiyakhona angeke niyeke manje akazi ngikhuthaza ubani namhlanje hamba ngawo nalawo mandla awudinge ama-anointing oil ngawo wona lawo mandla awudinge mnikelo omunye ngawo wona lawo mandla the same God oqale nawo unyaka uyophetha nawo lo nyaka the devil is in trouble sihamba ngalawo mandla hamba ngalawo uJehova kasho ukuthi uyokhuluma no-Israyeli ukuthi uhambe uyohlenga u-Israyeli for more than 7 years amaMidiyani abahlasela bawabalekela afika njalo uma bazovuna Yeah, kuthiwa nje njalo uma bafuna uma kuthiwa bayatshala abekho uma kuthiwa babhizi lapha ngesitshala abanandaba kodwa kuthiwa bayavuna afika athathe uyabona le nto efika njalo mhla ka-25 uma sekuzongena imali lento efika njalo mhla ka-24 makuzongena imali lento efika njalo mhla ka-29 maseyazi lento ukuthi kunemali ezongena gula umntwana kufa imoto endlini amaglobhu anjanjani the devil is a liar uJehova uthi you can save your family voice it out fight against it confront. Gibhitha in the name of Jesus. Lento bhekana nayo ekhaya kuthi angeke kulunge sibe bahle kangaka kodwa singalotsholwa, ngeke kulunge sibe bahle kangaka kodwa singashadi. There will be change starting from today. I set a law in the spirit. Whatsoever is belonging to you, no whatsoever belongs to you, makumele yenzeke. It will not delay, it will happen. Okumele kwenzeke empilweni yakho, it's going to happen. Somebody say, it shall happen. It must happen. It will happen in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Satan unama Tebelise la kuzokwenzeka. Akazi ulinde isikhathi esinganani, kodwa kuthiwa hamba wena uvele esizweni sabantu abampofu, hamba. Uyamemeza uGideon, mina ngisuka endaweni yabantu abampofu, kuthiwa hamba. Ngiyakwazi nawe uyasho angifundanga, uyazibala inkinga zakho, angikwazi ukukhuluma isiNgisi mina, angifundanga, hamba ngalowo mali, sengimdala ukuthi ngingaqashwa. The devil is a liar. The door is open, step in. The door is open, step in. The route is straightened, walk in it in the name of God. Will move mountains to let you through. Ooh, Sane mantakapa. God will move mountains to let you through. Ekwenzeke singendluli. These two shall pass. Mountains will move, rocks will crack. In the name of Jesus, chains will be broken. God is letting us through. In the name of Oh, thank you, Father. Revelation 2 verse number 17. Anginiyeke. Why do we have an yazi le list yami iningi kakhulu le ukuthi ngasingagcina la ngoba isikhathi sesiphelile. Funda. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Kungumthandazo wami ukuthi ngabe ngiyakuzwa lokho engikushoyo. Hamba ngalawo mandla. Ubeke endlini namhlanje, ubeke isandla phezu kwe-certificate yakho. Beka isandla phezu kwe-CV yakho. Beka isandla phezu kwe-PPE yakho. Beka isandla phezu kwale gama lamakhampani awu-apply khona bese uthi, vuleka minyango, vuleka minyango, vuleka minyango. Beka isandla phezu kwale varsity, ama-prospectus, uthi ngegama likaJesu lo mnyango uyavuleka. The devil is a liar. You have been waiting and the waiting season is over. I am the angel of time. It's going to happen. The devil is a liar. The devil is a liar in the name of God will never allow the breakdown to be the end of you. Ngahlala phansi. Ayipheleli la indaba yakho. Ayinandaba ne-breakdown yakho. Mina, there's about to be a breakthrough. You're about to stand up. You're about to stand up. You're about to walk. You're about to move forward. You're about to move forward. And some of you are about to march forward. You're not just moving, you're marching. Ngoba okunye kusabisa uSathane ukumasha kwabantu. Babheli mabaphuma eGibhithe, they were not just walking, they saw them marching out of Egypt. Ngathi kodwa ngaze ngikhulume nobani lana, kodwa siyomasha baba, siyomasha masiphuma. Formation yamasotha, angazi badani bavalela ubani, but siyomasha. The testimonies we're about to have, we have never heard in the years of the establishment of this ministry, but we're about to testify. Sazositshela into abantu bathi unamanga. You're about to test. I believe in God. I believe in Jesus. I am not afraid. I am not afraid. I may be attacked, but I'm not afraid. I may be tested, but I am not afraid. I may be undergoing a lot of tests, but I am not afraid. Tell Makhelwane, I am not afraid. Angesabi mina. Angesabi. Angesabi. I'm not afraid. I'll make it to the other side. I'm moving forward. Maybe limping, but I'm moving forward. Maybe late, but I will reach my goal. Ya. Benza ngiyibona indlela ngifanele mpumputhe abayifaka udaka emehlweni, kodwa amehlo amazovuleka namhlanje. Mehlo amazovuleka namhlanje. Benza ngimemesa amabhadi bekhona bangivalayo, kodwa ngijiki ngakabanjwa uJesu. Akaze ngikhulume nobani la. Asiyeki le ndaba yokukholwa singakathintani naye in the name of Thank you, Father, for years on the prayer. Let's introduce point number two, Simon Seka. Number two, when we have encounters, we have them to expose the true condition of the heart. The encounter yaloko to expose the true condition of the what? Of the heart. The presence of God functions as a diagnostic environment. Ila khona siqwaningwa khona, sibukwa, si-assesswa in the presence of God. Jesus. Abanye banenhliziyo embi ngewubazi until you enter the presence of God. Yes, Jesus. Until you enter the presence of God. Bible lithi uMose uhlangene noNkulunkulu, wathiwa ngicela ngibizele u-Aaron noMiriam. Wathi Mose, kanjani manje, bafunani manje phambi kwakho Jehova, ngoba uvama ukusebenza nami, kanti kunomhlangano abake bawubamba ngekho uMose. Jesus. Because when you dwell in the presence, you no longer summon people, they are summoned by God. Yes, that's true. Yes, Jesus. Kunabantu abakhuluma izinto ongazazi, bahlala imihlangano ongayazi. They are no longer summoned by you in prayer, they are summoned by God. Ngoba wena ubezwanga kodwa uJehova ubezwile. Jesus. Kunabanye abantu uJehova ayodila nabo because you stay in the presence. That is why kumnandi ukuhlala ebukhoneni bakhe. The more you stay in the presence of God, uJehova umdilela nabantu bakho. Yabo yonke lento obhizi ngayo kumele ngawubhizi ngayo. Once you stay in the presence, uJehova will take care of your enemies. Ekumele ngabe ukhuluma ngabathakathi wena, uJehova will take care of them. Angazi ukhuluma nobani la obhekane nani, owaloya ugogo wakuphi nayinyanga yakuphi. The devil is a liar. As we stay in the presence of God, our Father will deal with them. Somebody shout, deal with them, Jesus. Deal with them, Jesus. That's good. So in ordinary spaces and circumstances, people will always conceal their pride, their fear, their pride, their ambition, their bitterness, their insecurity, and their divided loyalties. In ordinary circumstances. In ordinary circumstances. I've always said this, that the more you fellowship with us, the more you become exposed. That is why people then leave the church. Because we invoke the presence of God in the space. So kule ndawo lena siphakamisa ubukhona bukaJehova. Bese now the more uhlala nathi, the more wembuleka ukuthi ungumntana kaNkulunkulu noma uyadlala. Lokho okufunayo kuyabonakala ngohlala nathi. So abanye abantu, because they are exposed, instead of surrendering and submitting to God, they choose to run away. That's the biggest issue now. The more uhlala nathi, ngoba indawo yobukhona bukaJehova le. And asikutsheli nasomlando uJehova. Simlanda nje makufuna thina, naye makafuna kuba kuleyo ndawo, simlanda abe kuleyo ndawo, kodwa sikaze sahlanganwa ngabi khona. Njalo siyahlangana uba khona. There are people with divided loyalties. Bethembeke kuwe, phinde bathembele izitheni zakho, bathembekile futhi naseyitheni zakho. Kunabantu abakhuluma kahle ngawe kodwa baphinde bakhulume kahle ngawe esitheni sakho. Abakhizwa labantu. Yabona umuntu uyakhona kuyibamba inkulumo nawe ngapha akukhulume kahle, noma afike esitheni sakho uyibeka njengoba injalo lento abayikhuluma ngapha, azathi uyamazi yena lo. They are loyal to you and they are loyal to their enemies. Lo muntu ume ngapha nangapha, unibambe nonke ngapha nangapha. Divided loyalties are exposed in the encounter. During encounter ubona igama lomuntu lintanta emoyena, uzibuze ukuthi ngabe uqolana ngimbona kwenzakaleni mongcwele, athi ungakhathazeki, kukhomba u1, kukhomba u2, kukhomba u3, kukhomba u4. Angaze ukhuluma nobana masiyakulandela ukuhlala ebukhoneni bukaJehova. Kunabanye abantu abovele bafuna ubone ubuze babo, because God wants to reveal and expose other people that we are touched and attached to. When God manifests himself, the inner architecture of the heart is revealed. Jesus. Once uNkulunkulu akaziveza, inhliziyo zabantu ziyembuleka. Jesu wathi ehleli nabo abafundi bakhe, sekahambe nabo isikhathi, wathi udla nabo ilasapho, wathi hayi khona lokhu sihleli lana ngizwa kunephunga likaSathane. Wathi lokhu sihleli lana ngathi kukhona ozongikhaphela, singangeni sinkwa emlonyeni ungakezwa ukuthi inhliziyo zalabantu ngabe zime nawe noma azimanga na. Ungaze ulindele abaprofitha ungakahloli inhliziyo. Lizethi iBhayibheli, hlolisisa moya. It is by encounter that the architecture of the heart is brought into the light of the Father. Ngeke uyifihle baba into yakho baseyakhona uJehova, ngeke ukufihle ukukhohlakala kwakho akazavela uJehova. Isaiah, in the book of Isaiah chapter number 6, the Bible lithi wathi nakatshela ukuthi umprofeta, instead uyajatshulisa ukuthi umprofeta, athi Nkosi ungasebenzisa mina of unclean lips, ungisebenzisa kanjani mina of unclean lips? Cabanga uJehova uthi, Isaiah, ngithi mina I've called you as a prophet. Yebo, Uzziah is dead, but you are my prophet. Yebo, the throne on earth is empty, but the throne in heaven already has a king, but I'm calling you as my prophet. But immediately after step kuleyo ndawo, wasibona ukuthi ah, sekunezinto azikhulumile ezingekho right. Kwalandwa ingelozi ekuthiwa ama-seraphim. So one day I'll talk about angels. I believe God will help us. Ukuthi August kufanele kube inyanga yama-angels. So khona uku-understand. Ama-seraphim ahlala duzane nobukhona bukaJehova. Sothi kunendawo la kunesihlalo sobukhosi, kunamanye ama-angels lapha. Kodwa kunamanye ama-angels athi holy. Athi holy in the sanctuary of the Most High God. Yeah, ngoba ezulwini. kaHezekiel uthi sinamaphiko awu-6, lithi awu-2 avala amehlo, lithi awu-2 angaze akhombeka seyinyaweni, lithi la amanye awu-2 wasebenzisa ukundiza, yeah, kodwa lithi they are covered by fire. Yeah, why they are close to the presence, they are covered by fire. Lithi as they are covered by fire, baphethe le mphongolo wesivumelwano in our language, kodwa lithi baphethe isihlalo saNkulunkulu under the cherubim. Actually, lama seraphim la ngaphansi kunama angels ethiwa ama-ophim. Ama-ophim ngenza kwethu ingilozi lo mzimba wayo isondo, abekho labantu, lo mzimba wayo isondo ngapha nangapha, and kuthiwa amasonto wonke kunamehlo ngapha nangapha. Kuthiwa bathi bathwala uJehova nje, baya la afuna ukuya khona, nobathi uJehova ngifuna kuya west, because lamavila ngapha nangapha avela ngapha. Kuthiwa-ke indoda ekuthiwa u-Isaya wadibana neserafim, ngoba kunabanye abaprofetha abahlangene nabaprofetha, basebenza abaprofetha, bese banabaprofethe abahlangene kamus emakhaya noJehova, wasubenza abaprofetha. Abanye bagqotshwa abantu, bathintwa abantu, bese banalaba abathintwa uJehova. Bethi u-Isaya wathi ahlele ebukhoneni kaJehova, there was an angel of fire there, isavutha amalangabi. Wathi makakhala ngama-shortcomings wakhe, yathi, "There is fire I know yayilanda on the altar, that let me touch your lips," ngoba nangabe kunento engekho right ebukhoneni baJehova, iyavela, kodwa akayivezi ukuhlazisa, uyiveza for purification. Ithi ingavela ayilungisi, akagingi okuhluleka kwakho, but uJehova uyasivala isikhathi. I don't know ukuthi ukhuluma nobani, kodwa the coal of fire, the ember of fire will purify your lips, purify your eyes, purify your ears, purify your heart, purify your body, purify your system in the name of. Oh, Samantha. Before the prophetic gift started to work, there was purification. Ngoba busy ngaJehova womgeza. Wathinta inhliziyo. Ngoba atmosphere yomlilo. Wezwa iwarmth yasezulwini. Wezwa icomfort yasezulwini. Wezwa ipresence kaJehova. Umuntu okwazi ubukhona bukaJehova angeke umzele nama gymnastics abese uyamgoga, asigogeki thina, because we know when God is in the building. Inga umatayatha. We know when the Father is here. We have felt his warmth. We have felt his touch. We have felt his presence. We know his fire. You can't shout loud to mimic the fire. Ah, he brings the fire. He brings the fire. Akazabe sendaweni. Umlilo wakhe ezwakala. Sakhosta ataya. Bathi lapho uhleli khona baba kunesimanga, because there is something anguyithathe akavela uJehova. Athi uDavide wambethe amandla njengengubo. Amoyantasaliyatha ayethi inkosi yokulunga, clothed in splendor, clothed in majesty, clothed in glory, clothed in power, uyinkosi yasezulwini. Encounters are for that. He reveals the heart. He reveals the heart. Musani kumanta ayahate nenhliziyo yakho, inhliziyo yakho thina siyambona, ngoba nasi lasivakasha khona, nala sihlala khona emaphakadeni, umona uthi ungena bathi fire. Ngako singenayo inhliziyo embi thina, inhliziyo embi ithi mayingena kuthiwa fire. Ya. Naka sinamhobholo thina, kunendawo la sithi singena khona bathi sewuphethe into yasemhlabeni, you can't enter with it here, bese umlilo uyayishisa le. Ngiyathandaza, Jehova, siphakamise, asibeke endaweni ephakeme nakhona into zasemhlabeni zihlale ngapha, bese siyaphakanyiswa. I prophesy your lifting season has come, your elevation season has come in the name of. Hallelujah. Ngiyeke manje ngibuye phansi ngoba abanye benangafast. Yoze nilimale. Peter, in the book of Luke chapter number 5, Bible says he was known as a business person. Uyaziwa ukuthi umuntu okwenhlanzi. Uyaziwa nje kuthiwa Peter nenhlanzi in the soul. Ushukela etiye. Kuyaziwa nje ukuthi uPetro nedoba into enamandla. Kodwa ngaleli langa leli ayodibana noMesaya. Ngisho nedoba lathi cha. Ngisho namanetha angabambile eyodwa inhlanzi. I'm sure kwakubhizi ngena amaselesele iqoqo lapha. Ungena namafutho, insethu ungena inhlanzi. Uyaziwa lo muntu ukuthi uyadoba and uyabamba. Athi iBhayibheli ubusuku bonke they tried to catch. Because okuyofuna understand ukuthi inhlanzi ibanjwa kahle ebusuku. Inhlanzi ibanjwa kahle ebusuku. Yabona into oyifunayo nozipho ibanjwa kahle ebusuku. Abantu nasekuthiwa balele. Lithi ubusuku bonke solo siyezama. Siphonsa amanetha sibambe nets. Okunye ngeke ukubambe ngoba wena ufuna abantu sebavukile. Funeka lesikhathi abantu balele. U-announce ukuthi I am the leader here. U-announce ukuthi I'm the prophet here. Ngesikhathi sebalele bese kuvela wena uthi I am here who I am. I'm sent by the Father in this world. Balela abantu lithi uthi wena one. Kaphayatashale. I'm a leader in my family. I'm a head in my family. Bakuzwe labantu ukuthi ayikhona, ayikhona, ayikhona. There's someone who's commanding the night. Uma ebusuku baba umemezele ngegama likaJesu. Endawo yasePhola akuyona indawo yamadimoni. Ekhaya lakithi akuyona indawo yabathaka. Bantwana bakithi akuyona indawo yokugula. The devil is a lie. I claim ownership of our atmosphere. I take ownership of our inheritance. Sathane suka endleleni yami. Ubusuku bonke madoda ajwayele ukubamba ebusuku akabambanga. Ngoba khona ozayo ekuseni. In your days of missing the mark, ubawazi ukuthi khona ozayo ekuseni. Abantu abawenza into ujwayele ukuyenza sembisa ukwehlula ubawazi ukuthi khona ozayo. La uphelelwa khona ngamandla khona ozayo. Ungadangali lindela uJehova. Angithi ujwayele kuthengisa abathenge kodwa this day abathenganga khona ozayo. Ujwayele ukubizwa kodwa ungabizwa this time around. Wazi khona ozayo. Into vele yenza ukuthi align me Father. To be in the place la uzongithola ngilungele ukukhuluma nawe. Lithi makafika uJesu ekuseni umthola uwasha amanetha. Ngoba ukuthi awukabamba kusho ukuthi lahla ithemba. Ukuthi awukaqashwa kusho ukuthi yeka isonto. Ukuthi awukayithola lento oyifunayo kusho ukuthi yeka ukuthandaza. Ukuthi kusengakenzeka kusho ukuthi yeka. Lithi nangu Petro ubhizi uwasha amanetha wakhe. Aliwashe baba, aliwashe. Printa enye CV. Printa enye CV. Bhala enye proposal. Baze bayibuze abantu awukhathali na. I will not stop until it comes through. I will not stop until I catch. Bible wamthola washa amanetha, wambuza wathi hey ndoda, washa amanetha kwenzakalani wathi ubusuku bonke. Washele ubusuku bonke asibambanga next. Wathi waqhubekela nekujuleni. Wazi ukuthi umuntu owazi kangcono ngamaplanka utshela abantu abazi kangcono ngolwandle. Abanjani uJesu waziwa ngokuthi uyicarpenter kodwa kuthiwa manje Jesus listen to me tell them noma bazi ngamanzi bazi nangeyinhlanzi wena wazi ngama planks noma ngamaplank bazi ngamakhabethe wathi wena uyicarpenter tshela ama fishermen ukuthi inhlanzi itholakala kuphi umuntu owazi ukuthi ingodi izinkuni zokwakha osofa nani nani zitholakala kuphi utshela abantu abahlezi basemanzini ukuthi inhlanzi zitholakala kuphi. There is no record of Jesus trying to fish before this encounter. There is nowhere nasizwa khona ukuthi uJesu wahamba waya kuyodoba, but makafika ubaba because yangichaza encounter inikeza knowledge yakwazeka kahle ukuthi ubobonge kuyazi because of by the reason of encounter. Makafika uJesu yamtshela ukuthi le ndibamba itholakala la. Ngamuthi hlangana noJehova uzoyithola indawo yakho. Once you meet Jesus uzoyithola indawo. Uyayazi lento oyifunayo ukuthi itholakala kuphi. Uyayazi lento oyifunayo ukuthi itholakala kanjani. IBhayibheli bantu abaqhubekele ekujuleni. IBhayibheli babamba baze babiza omakhi. When Jesus helps you, he's not helping you, he's helping the people around you. Abangizwa lapha ngibona ngihamba u8 ngashayile. Ngithi mina uJesu makasiza wena neye akasizi wena wedwa, usiza nabantu abathuzane nawe. Angazi ukuthi ngikhuluma nobantu but there is an enterprise that is about to manifest. There is an enterprise, there is a nation, there is something big conglomerate that is about to start. The devil is a lie. Lento uzoyakha inkulu kakhulu kungaki ithatha isikhathi. Ngakho ulwa nabantu abaphezulu, ulwa nabantu abakhulu, ulwa nabantu abanemali, usengenayo wena imali. Kodwa lento iyeza yona in the name of Jesus. Kodwa uPetro iBhayibheli wathi makabona usobambile according to the word of God, the first thing ayenza uyazi ukuthi wathini, wathi ufunani kimi inkosi ngingumoni. Yabona ukuthi encounter njani reveala ukuthi wena usima kanjani. That is why masiyowenza imvuselelo uNkulunkulu asinikeza imali futhi again ne grace yokwenza imvuselelo lapha asincenga umuntu ukuthi eze kuJehova. Siveza ubaba yena uJehova avele azembule noma atembule kulomuntu. Kuba uJehova lo wenza lo vela avezele imfihlakalo nakulo muntu azibonele ukuthi yabona mina funa ngisindiswe. Ngoba uma usabhizi ngisakutshela ukuthi ukubhema isono lento leyo yokubambelela ngoba ebhizi umjaja. Kanti mangiletha lo muntu abathi uJesus ngim-introduce the presence and the essence of God unto you kuyinto ezovelela ngaphakathi kwakho. Okunye ngeke ukuyekiswe ukuthi sikuveze njengesono, sikuyokuyekiswa ngoba uJehova ukwembulile njengesono. Kunokunye okubonakala kukuhle emehlweni akho kodwa isiphetho sako ukufa. uJehova kuphela oyokwambulela ukuthi lento lekumele uyiyeke isono. Petro wathi ufunani kimi inkosi ngoba ngingibona. Once you meet God you will see ukuthi kahle kahle isono sakho yini. Because uhlelana nje uyayibuza every day why kungenzeki Jehova kanti yini isono sami? The day you meet Christ he will tell you ukuthi isono sakho yini. Yeah, because manje awazi ukuthi isono sakho yini. But the more you meet God the more you will see ukuthi isono sakho yini. Encounter reveals not only what God is glorious, what only is glorious in God, but also what is disordered in us. Encounter ayivezi lokho okuhle kuJehova kuphela. Encounter bese iveza naloko okungekho right ngapha ngakithi. Angiyifuni encounter ngiveza ubuhle baNkulunkulu kuphela, kodwa ingawaveza amanyala empilweni yakho. Akufuni utshelwe yimi ukuthi lento yenzayo ayikho right. I-encounter with God iveza ubuhle bakhe, uyibona i-beauty and the majesty of God, but then bese uyasibona ukuthi kahle kahle yini into ekwenza ungamethi the standard of God. Why ungangeni kuleya ndawo leya? Every exposure during encounter now is not designed for humiliation, but it's designed for purification, for healing and alignment. Jehova makaveza lokwehluleka kwakho, usuke angafuni ukuhlekisa ngawe, usuke afuna ukuhlela izinto nawe. Every time God exposes our frailties, our problems, and our shortcomings, He's not trying to embarrass us. No, He's trying to fix us so that sibe njengaloku asidala ukuthi sibe yiko in the name of Jesus. Bala phansi Isaiah 6 verse number 1 to 5. Luke chapter number 5 verse number 4 to 8. Luke chapter number 5 verse number 4 to 8. Hebrews 4 verse number 12 to 13. Psalms 139 verse number 23 to 24. Psalms 139 verse number 23 to 24. Bakhona bangasifundela amavesi asekhaya. Please. Isaiah simiyeke Luke 5 verse number 4 to 8. Hebrews 4 verse number 12 to 13. Psalms 139 verses number 23 to 24. Somebody read for us please. Psalms 139. Yes. Verse 3. Verse 23. Yes. Ngihole uNkulunkulu. Wazi inhliziyo yami. Yeah. Ngilinge. Wazi imicabango yami. Yes. Verse 24. Ubone uma kukhona indlela yosizi kimi. Ungiholele endleleni yaphakade. Hallelujah. Encounter exposes the heart. When God leads you, he sees everything. There is nothing you can hide from God. Yeah, there's nothing you can hide from God. That's good. Hebrews chapter number 4, verse number 12 to 13. 4. By Hebrew 4, verse number 12 to 13. 4. Ngokuba izwi likaNkulunkulu Yes. liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. My God. Liyahlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomnkantsha, lahlulele imicabango nezizindlo zenhliziyo. Siyazi ukuthi izwi lenzani. Once you start reading the word, lingayenzi lento le. Kusho khona usayakafunda izwi. I'll say this again. If you read the word and awuyizwa lento alive, i-active, i-powerful, i-sharper than any double-edged sword lento oyifundayo, usayakalifundi izwi. When you start reading the word is sharp. The word is alive. Mawufunda izwi noma kuthiwa umoya wakho phansi, liyakuvuselela izwi. Once wafunda izwi wangezwa lento le, kusho ukuthi uqala uthandaze bese uyalifunda. Because the seal is still there. Because ungayifunda iBhayibheli kodwa ungalifundi izwi. Ufunde lencwadi engcwele but not the word of God. Because phasa lamagama kunezwi likaJehova. What is alive, active, powerful and sharper than any double-edged sword, it is the word of God in the lines that you are reading in. Because ungawafunda lamalayini uzowamemorize, but angalethe impilo kuwe. Alethe impilo when the seal is moved, the seal is removed. Usho njalo umpostoli Paulo ukuthi ngiyahamba ngiyakubaba mina sengiyahamba, kodwa there will be vultures that will come and they will be making disciples of themselves. Bakha ama-disciples wabo, but they will be using the same word. Kunezinye iy'nkolo na uyabuza ukuthi bafunda our Bible musi, kodwa banoNkulunkulu wabo. So it means bafunda le ncwadi engcwele, but they don't encounter the word. So bafunda lamagama akule ncwadi enjani engcwele. Reading doesn't mean comprehension. You can read without understanding and without comprehension. Comprehension and understanding comes with the word of God. Actually, it comes with the fellowship of the Holy Spirit, fellowship with the Holy Spirit, and it comes with God. Ngeke ukhona baningi abantu abafunda iBhayibheli, omnye uze udibana indlela athi kunini ngifunda iBhayibheli akwenzeki next. Is because kune dimension omele ungene kuyo bese ulizwa kangcono. Seliphila la ngaphakathi kwakho. Azathi umpostoli Paul, akusesimo ophila kimi kodwa uKristu okuphila ngaphakathi kwakho. So without the Christ living in you or the Christ dominating your life, ayikho enye indlela yokuyichaza lento. Nkosi, ngiyafisa baphile ukubachazela labantu. Ayikho into lento ibala ngaphakathi kwakho, kodwa lento imnandi mawufunda lezi la ngaphakathi. Uzibona so ku Psalms 100 kodwa usigcina ku Psalms chapter number 1. Uma uthi hayibo sengifunde 100 chapters kanjani? Why? Because lento ibeloku ikuvuselela nje, idonsela kokunye, idonsela kokunye, idonsa uzwa lobumnandi because it's in you. It is in you. It makes you to run like an engine. The engine ayirun kungena oil. Ayicrank, ayiguquki kungekho oil, ungekho futhi no petrol. Yabo ukuthi lento kanjani ke? Izwi lifana lento leyo ke. Ukuthi angeke lento isebenze ngaphakathi kwakho angekho lo Kristu ngaphakathi. Without the Christ in you kunzima nokuthi ufunde izwi, understand. It is alive, it is active, it is sharper than any double-edged sword, it is powerful. Izwi linamandla okukuyekisa izinto, but ungalifunda izwi ungaziyeki izinto. Njengodokotela ofunda i-container yogwayi, kubhala ngaphandle ukuthi this causes cancer. Angudokotela uyazi i-cancer ukuthi ayilapheka aphinda abheme. Reading instructions doesn't mean following them or obeying them. People read the word, but they don't obey the word. I-obedience towards the word come with encounters. Once wahlangana noNkulunkulu, it's easy to obey the word. Into ekhalisa uMose makehla nomthetho shumi avele entabeni ukuthi labantu abamazi lo Nkulunkulu ukuthi ubathanda kangakanani, sebazikhandele owabo uNkulunkulu, sebakhonza yena. Lento imenza uyaqansuka, ngoba if only you know the glory, if you know the heart of the God you are denouncing to serve this created God. Uyakwata uMose uzulahla phansi umthetho, ngoba abanye bafundisi baze bayiyeka ama ministries. Hayi, ngoba kunjani, kubuhlungu ukuhola abantu abangayizwa lento, bangenayo futhi lento, noma bathi uyabafaka, noma bathi uyabathinta ngalento yasezulwini, kodwa lento ingangeni, ngoba ungagcina ulahlekelwa uJehova ngendaba yabantu abangamfuni uJehova. Kunzima ukuhola abantu babumondlana abakwaziyo kuzikhandela wabo uNkulunkulu. Bantu abakwazi bathi noma ungasitshela ngowakho uNkulunkulu akabona, thina sizosikhandela wethu esizombona ngamehlo. Sifuna ukumthinta uNkulunkulu, because abantu bafuna uNkulunkulu abazombamba ngezandla. That is why noma indoda ithi yona inguNkulunkulu, abantu bathi, "Yes, you are our God." Why? Because abantu baprefera lo abazomthinta, abazombona. Ngiyayizwa mos leyo. And kunzima kule nsuku zokugcina, and kulukhuni kanza kwethu ukuhola abantu, ngoba labantu beyinsuku zokugcina uNkulunkulu basikhandela every day. AI is a god now of other people. They are serving AI right now. AI is their God. May God help us. May God help us. Luke chapter number 5, verse number 4. Luke chapter number 5, verse number 4 to 8. Encounter, he said it, exposes the true nature of the heart and the true condition of the heart. Funda le ndunga sakho. Luka chapter 5 verse 4. Yeah. Kuthe esegcinile ukukhuluma, wathi kuSimoni, "Qhubekela ekujuleni, nehlise amanetha enu, nibambe." Verse 5. USimoni waphendula wathi, "Nkosi, sishikilile ubusuku bonke, asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha." Verse 6. Sebakwenzile lokho, babamba izinhlanzi eziningi kakhulu, aze agqabuka amanetha abo. Imagine. You see, overflow comes by reason of encounter. Singahlangana noJehova bese senza lokho akushoyo kokhuluma. Kokhuluma uyazi okumnandi kwenzeka noma engayini. Yabo lokho esikubhale phansi, sikubhale phansi sola sikutick manje. Udinga i-encounter noNkulunkulu. You will testify about it the day you have an encounter with God. You can meet a prophet but not meet God. You can meet sons of God but not God. Ngahlala phansi nini? I-overflow yovela mhla sifuna ubuso bakhe. Mina nginithanda nonke. Kodwa ningajatshuliswa ukumitha mina. Funa nijatshuliswe ukuthi mina nginiholela ukumitheni uJehova. So, don't follow me because I am powerful. Follow me because I serve a powerful God. And lokho engiyiko nalokho enginako, you can become better than me as long as you meet God. Because the minute you meet God, we read yesterday encwadini yabaseKorinte that there is glory of the sun, glory of the moon, and glory of the stars. And stars shine where they are positioned. Uyazi ukuthi you can shine in a different way as long as you understand that there is a glorious God who can give you your glory. You have your own glory and you have your own position. Iyangichaza lento leyo. Akufuni uzuthathe sami isikhali. Bambe sakhe isikhali, you will shine there. Yabona uma ubona ihlathi, ufuna abazali babe njalo. Because ihlathi lakho ihlahla ngisho. Eziningi ngisho. Yakuthi asikho esinye esikhathazeke ngesinye kukhula khona la hlathini. Even duzane nomfula kukhula khona la. Ezinye impande zisuka phezulu but zifika kulomfula zizodonsa amanzi kuphi kulomfula. Yabona ukuthi imnandi ke lento yokukhonza ngoba wonke umuntu une glory yakhe. You also have your glory. Even when we pray, you also have your glory. You also have your pathway. Even when we worship God, you also have your pathway. That is why I always tell you, when we're worshiping God in the building, unga-rely praise team when ube lokwenza so. Hlabela nawe because your worship is needed in heaven. Your personal worship towards the Father is needed in heaven. That is why i-worship team ayikavami ukuhlabela ingoma ezi-complicated. Mazi-complicated bayasifundisa lamalayini. You understand Amos? So that uhlabele into oyi-understandayo nawe. Sibe munye sidumise uNkulunkulu onamandla. Sidumise uNkulunkulu ophakeme. Because encounters are important. And worship is a pathway of encounter. Prayer is a pathway of encounter. Giving is a pathway of encounter. Cornelius, umthandazo wakho nomnikelo wakho ufikile kubani? uJehova. It's easy to encounter God when you know the pathways. When you know the what? The pathways towards meeting God. Ukuza kwakho esontweni is also a pathway of meeting God. Ungeza esontweni udibane noJehova. In the book of Acts chapter number 3 Bible ithi amadoda athi esontweni ngesikhathi sokuthandaza dibana nendoda eyayingahambi isikhathi eside duzane nethende lokuhlangana noma nesonto. Bible ithi there and there kwathiwa asinamali igolide nesiliva sinalo kodwa ngegama likaJesu esimdumisayo esimkhonzayo sukuma uhambe. He encountered God immediately aqeda ukusukunyiswa phansi akazange athi asengiyogqoka kahle wasukuma ngalezo zingubo lezo noma lezo mpahla wangena esontweni wapraise kwendlula abantu abaphakathi esontweni. So God is a fulfiller of every dream that you have. As long as you pray for encounters, I pray for a meeting with the Father. Schedule it. Schedule your meeting with the Father. Usho ukuthi baba ngifuna ukudibana nawe. Ngifuna ukuhlangana nawe. Ngifuna ubuso bakho. And uzusho ukuthi Jehova, I'm ready to even meet you at your own time. Ngicela ukusetha sami kodwa mangameethi ngesami isikhathi bengicela ukukumeetha ngesakhe isikhathi. Because uyalinda uJehova is a king, is not a president. Uyalinda uJehova. You can wait for him for 40 days until he appears. Ngiyangizwa kodwa but okungichazayo ukuthi angeke kwenzeke ufuna ubuso bakhe ungaboni. Ngeke kwenzeke ufuna ukuzwa iphimbo lakhe ungalizwi. Ngeke kwenzeke ufuna isolution kuJehova ungayitholi. Linda uzoyithola. They that wait upon the Lord, they shall mount up with wings like eagles. They shall renew their strength and mount up with wings like eagles. Uyazi uma umlinda uJehova, I'm telling you, he will do it. He will. I know people love Isaiah chapter number 60 verse number 21 or 22. Ethi iBhayibheli ngesikhathi sakho Jehovah he will do it, right? Yeah, but there is more in that verse. The whole chapter carries a lot of things. The first three verses about redemption. First three verses of Isaiah chapter number 60 about what? Redemption. Siyatshela ukuthi uJehova wenza njani. Lapha ku verse 5 to verse number 8 is about wealth. uJehova uyakutshela ukuthi wealth nayo uyayifuna iphathwe abantu abakhe. Uyakutshela uJehova before athi okunye ngiyokwenza ngesikhathi sami kodwa ngapha ngendlela usuka kutshela ukuthi kuze kube isikhathi sami wenza kanjani ukuthi uze ube aligned before my time. Because it can be a time of God afika uJehova tholakala ukuthi, like in the book of Matthew chapter number 25, isibane sakhe asinamafutha. You are not prepared for the meeting because God needs your light for you to enter into another level. There is a realm where your light is a qualifier to enter another level. That is why in the book of Matthew chapter 25, the Bible ithi kwakunamantombazana, right? Ithi ama virgins bakawu 10, 5 beka bonke baphethe ibani, kodwa abanye baphethe amafutha anjani? A extra for the night, for the night. Ithi wathi makafika umyeni, laba bantu abavuka, ngoba silele sonke vele, sivuka makufika uJehova. I'm telling you the truth, silala sonke. Ngisho nabafundisi bayalala, sivuka makufika ubani? UJehova. Everyone will feel the presence of God, but the problem is if you don't have the light to enter. That is why the Bible says in the book of Matthew chapter number 5, "Ye are the light of the world." So when he comes now and he ushers you to another realm, he wants you to be the light. He's searching for the light. And it's not little light, this little light of mine, ngoba sesihlabela siyaka understand ukuthi kahle kahle uJehova ubani. Sithi this little light of mine. You don't carry a little light. The Bible says you are the light of the world. That's the sun. So your matured state and your matured level is not a star level. It's not a moon level. It's the sun level. You are the light of the world. It didn't say you are multiple lights. It said you are the light of the world. Your own world, your own nation needs your own light. So he's searching for that light. If you're not in your prime, that is why rapture abanye bawusala. Because you're not in your prime state. Lithi bonke abanethemba elinjalo bawuzilungiselela, bazihlambulule impela. Bonke abanethemba lithi, who will ascend to the holy hill and the highway of the Almighty God? Lithi wozandla zakhe zingenalo igazi, ozipurifya njalo. Because for us to qualify ukungena, we were adopted into sonship in Christ. But as singapha kuKristu, iBhayibheli lithi exercise your salvation with energy and trembling. Lithi nasila kaJehova, funa lokukholwa kwethu nalokukhonza kwethu nalokusindiswa kwethu ufuna kungasilahlekeli. Niyazi abanye babhizi bashumayela, "Hey, you can't lose your salvation." Yengane zakwethu, you can lose this thing. Ngakho phela iBhayibheli lithi siphenduka njalo. Ungayilahla lento yokusindiswa kwakho, usindiswe namhlanje, ulahleke kusasa, ube prodigal son while you're with the Father. Iyalahleka lento. Bangaki abantu abawile? Usho yena uJesu, usho kahle ngezwe liphelele. Uthi uJesu kunzima ukusindisa umuntu obekade akholwa. Uthi ku impossible to save someone who has been saved and has been in the way, bese kuthiwa uyawe ekukholweni. Losho ukuthi ungawa nga, you can fall. That is why in the book of Micah or Micah chapter number 7, Bible lithi olungile angaka u7 kodwa uyavuka kwes8. Even in the book of Proverbs lisho kanjalo, lithi olungile angaka u7 phinde avuke kwes8. Bese liphinde lasho Proverbs, lithi iBhayibheli ophelelwa ngamandla ngosuku lokuhlupheka, kusho ukuthi vele beyangenawo. Yabo ukuthi uyaphelelwa ngamandla, it can happen and you can fall while you are serving God. That is why kufuneka siziphathe according to the will, the way, the will and the word of God, so that we operate in the level of the wisdom of God. Because makafika ufuna inhlakanipho yakho. Now in the book of James ithi oswele inhlakanipho angacela kuJehova, he will give it to them. Lesho ukuthi kune level wisdom ayifunayo makabuya uJehova. As was serving in the house of God, kune wisdom ayifunayo. Azathi uJesu makakhuluma nabafundi bakhe wathi bantu basemhlabeni banekuhlakanipha okungcono kunokuhlakanipha kwabantu basesontweni. Hayi ukuthi bekathi ba right kakhulu laba, bekatshela lapho ukuthi phulani, pull your socks, phakamisana amasokisi, engage with God to a level that you have the wisdom of God. Kunenhlakanipho yasezulwini esiyidingayo as we ascend and work for God. Kunenhlakanipho ayifunayo uJehova kithi. There are things we are doing uJehova afuna ukuthi sizenze at a higher level. You know when you have not given your best. You know when you have not done your best and you know you are not doing your best. Awudinga umfundisi azakurebuke. You know when you're not doing your best. You know when you're not doing the right thing. And okunye ukuconfirm ukuthi you are not doing the right thing the way uNkulunkulu afuna wenze ngayo, yilezimo ondlula kuzona, ngoba lento ondlula kuyo manje, most of them bezingenzeki when you're at your best. But you lowered your standards, lowered your guards. USatan ubhizi ngawe manje. So uvela nje ngekhanda entweni zikaJehova. Abanye bavele nje ngempumulo, so kahle kahle bayaqwila, ayisekho le ndaba ekhonzayo. Abanye bavele ngezandla, they are now drowning, because the more you shift from the presence of God and you don't become your prime or your premium level or your elite level as an emissary, into eyenzakalayo, uSatan uyaqindezela. Ulindele uSatan ukuthi uslip through. Once you go to the other side, I'm telling you, Satan ukudonsela ukuthi ungaphinde ubuye ngapho. Ngakho abantu bebakholwa, bakhonza, bahlala nto esontweni, kodwa bawa kanye manje sebaona amathaveni. Hayi ukuthi uyaphuza lo muntu ona ini uyomsindisa njani anti umuntu osavela on itavern ngoba sowudla imali yokonisa abantu. Udla iprofit lo muntu udayisa imithi manje. Lo muntu akusilo ukuthi uyinyanga singamlanda phela lapho kusesengcono. Ugobela uthwasisa abanye abantu. Makasindiswa nje mathwasa ayonza njani? Ngoba yena ufuna belokhu avuselela le mithi ayifaka kulamathwasana wakhe. Uyabona ukuthi other people sebahambe kweqa. That is why athi ngiyalezile ingelozi kube zinibambe ngani ngesandla. Zimake sure ukuthi akwenzeki niqhuzuke. Akwenzeki niqhubeke. That's our biggest issue right now. Siqhubeka ngoba we are not acting to the level uJehova ayifunayo. He expects us to be at our prime, but we are at our lowest. He expects us to be praying more than just for the poor and our families. He is expecting us to be praying for South Africa as a whole, or the world as a whole, or Mpumalanga as a whole. But we are still praying individual and self-centered, selfish prayers. Yabona level ephansi le, funa siphakame ke sibe ku level ayifuna uJehova. That is why encounter is important. Raise your right hand and say, Father, visit me this season. Dwell in my system this season. Speak in my life. Speak your word over my life this season. In Jesus' name. Somebody shout amen. Sishayele izandla. Asibone inyawo zokusebenza.